Goodemorjes. Ekj haud mie gaunz opp reed jemoakt, daut ekj wudd eene gaunz aundre Aundacht väabrinjen, aus waut ekj mie nu doch haud reed jemoakt. Ekj wia meist krakjt reed, Friedach, un dan opp eemol feeld ekj daut von de Jeist, dit es nich fa vondoag, ooda fa disen Sindach, dit fält sest waut. Un mie freit daut, es veleicht een bät dan de latste Minut noch mott ea noch iernstlich bäden un froagen, waut krakjt saul daut dan sennen. Oba mie freit daut, wäajen Gott, dee weet sea väl bäta, waut de Menschen fält, aus waut eena deit. Un eena kaun sikj fa een gaunz reed moaken un sajen, dit es waut doa fälen deit. Un doch Gott, dee kjant de Hoaten von Menschen un wie kjennen bloos daut, waut wie seenen doonen. Soo, mie freit daut doavon, wan daut uk veleicht een bät dolla Druck moaken deit aum eenen Wajch, oba bie mie feelt sikj soo, hee säd disen Sindach, Menschen fält Moot, dee fält Moot to treesten, wäajen wie haben aul lang enne Tiet derchjegonen, waut nich soo leicht es jewast un haft nich scheen jegonen un soo wieda. Un doch, wie haben väle huage Uasoak, ons to freien un to mootich sennen, wan ons daut uk nich scheen gonen deit. Un äwa dän, waut ekj doa äwa bäden deed, sajen, okay, waut es daut krakjt, waut doa fälen deit? Un dan feeld ekj daut, hee wees mie no 1. Petrus. Un ekj hab mie een bät äwajeläsen. Un dis Breef wort jeschräwen to eene Grupp Menschen, waut doa vestreit wieren, waut doa sea väl Uasoak hauden, om sea onmootich sennen un sea vedrisslich to sennen met äare Läwes un soo gonen deed. Un doch deed Petrus an to denkjen halpen, waut see aules haben, waut doa goot es, woo see sikj kjennen to freien un woo see stell kjennen Moot foten toom wiedaschaufen. Soo, ekj jeef dän Titel von dise Bootschoft: Fresch Moot foten en schwoare Tieden. Wäajen besonda en onse Jäajent, wie haben sea väl von daut Covid, waut doa romgonen deit. Väle von onse Menschen, waut sent krank jewast. Väle von onse Menschen, waut doa haben somewhere must begrowen en de latste Tiet. Doa sent väle, waut wie perseenlich kjanen doonen aus Kjoakj, waut doa haben derch schwoare Tieden must gonen. Un väle von daut es wäajen Covid un soo, oba väl Dinja, waut ons uk haft veleicht doljebrocht, waut et eng es, wäajen wan de Restrictions sent un soo wieda von de Rejierunk raufjejäft. Un dit es een bät, woo Petrus hia säd, daut to dise Menschen, waut aula vestreit sent, dee hauden, wan et jinkj Restrictions to jäwen jäajen de Kjoakjen, dise Menschen, dee hauden daut. Un hia es, waut Petrus to an aules säd. Daut soo, wan jie june Bibel met haben, no 1. Petrus, daut doa oppdakjen, doa dan kjenn jie metgonen met mie. Daut ekj de Varschen hia woa derchnämen, ooda derchläsen. De ieeschte Varsch sajcht, de 1. Petrus: Jesus Christus sien Apostel schrift dit aun aule Christen, dee en Pontus, Galatien, Kappadokien, Asien un Bithynien vestreit sent. Soo, dise wieren aula vestreit. Dee wieren ieescht aula toop en eene Jäajent. Un an wort vestreit wäajen see, an wort vefolcht derch de Rejierunk, derch de Juden, derch aundre Gruppen. An wort soo sea vefolcht, daut see vestreit wieren aulawäajen. Un see hauden huage Uasoak toom sajen, dit es nich fair. Wan de wäa kunnen sajen, daut an wort trigjjehoolen von waut Gott well haben, waut see sullen doonen, dise Grupp Menschen hia, waut hia oppjeräajen deed, dee wudden dit haben kunt sea brucken. Un ekj jleew, see deeden veleicht uk doawäajen, daut Petrus disen Breef schreef no an. Oba en aul dise Dinja, Jesus haft ons jesajcht, jie woaren en dise Welt Trubbel haben. Es niemols jesajcht, wie woaren et leicht haben, haft actually jesajcht, wie woaren Trubbel haben en dise Welt. Oba dan sajcht hee hinjaraun, siet jetroost, wäajen ekj hab dise Welt äwakomen. Ekj hab jewonnen. Ekj sie de Jewenna. Wan jie aun mie henjen doonen, dan sie jie en eene goode Städ. Soo, wan wie hia Trubbel haben, ons aun Jesus hoolen, hee haft jewonnen. Hee haft aul jewonnen. Soo, de tweede Varsch sajcht, de Gott, de Voda, haft sikj junt lang trigj jewält, wiels hee wist, daut jie wudden siene Kjinja woaren. Un de Heilje Jeist es bie junt em Hoaten aun de Oabeit jewast un haft junt derch Jesus Christus sien Bloot jereinicht. Am to jehorchen, mucht Jnod un Fräd bie junt toonämen. Soo, hee proowt hia denkjen to halpen, lang trigj haft Gott junt aul jewält. Nich nu opp eemol sajen, oh, Gott haft von ons vejäten un wie gonen derch schwoare Tieden un doa es hee nich mea un wie weeten nich, woo wie wieda komen. Hee sajcht, Gott haft lang trigj junt aul jewält. Un hee sajcht, de Jeist es bie junt em Hoat aul lang aun de Oabeit jewast. Un derch Jesus sien Bloot, daut wie am kjennen jehorchen. Foaken go wie derch schwoare Tieden, es daut es daut veleicht schwoa unjatoscheeden, waut wie sellen doonen un wua wie sellen gonen. Un eenjemol veleicht räden wie ons selfst Trubbel aun, wan wie horchen nich no dän Jeist, dan go wie leewa ons eejnen Wajch, wan wie dan jrods kjikj wie no aun waut aun un sajen: "Oh, hia schauft et nich, un go ekj wieda." Un enne Städ wie gonen no Gott sien Wuat un sajen: "Waut hast du to sajen to dit?" Wäajen ekj sie mie väajenomen, daut Gott haft fa aul onse Froagen Auntwuat en sien Wuat, wan wie ons woaren Tiet jäwen doabie. Gott haft noch emma een Plon jehaut fa mie un die. Aus doa een Virus rom de gaunze Welt jeit, ooda wan aules scheen jeit, wan doa nuscht nich es, waut wie brucken ons met trigjhoolen, wan aules es, daut et noch, daut wie daut ieescht jewant wieren, Gott haft een Plon fa mie un fa die. Un hee haud disen Plon, soo aus hee hia aul jrods säd, daut lang trigj haud hee junt jewält. Em Psalm 139, de 13. Varsch aunfangen, hia sajcht daut, daut de Psalmist daut uk sajcht. Hee sajcht: "Wiels du hast mie gaunz un goa em Muttalief jeformt, ekj dank die, daut ekj wundaboa jemoakt sie. Diene Woakjen sent wundaboa, daut weet miene Seel sea goot. Miene Jestault wort fa die nich vestoaken, aus ekj em Jeheemen jemoakt wort, wua mie kjeen Uag seenen kunn. Diene Uagen sagen mie, ea ekj jebuaren wia. Miene Doag, dee noch komen sullen, wieren aula en dien Buak jeschräwen, ea dee doa wieren. Woo wieetvoll, o Gott, sent mie uk diene Jedanken, un woo väl sent doa nich. Wan ekj dee talen sull, wudden dee mea sennen aus de Saunt. Wan ekj oppsto, sie ekj noch bie die." Hee sajcht hia soo, ea irjent eent von ons to Welt jekomen wia, ea wie jeplont wieren em Muttalief, sajcht hee: "Ekj kjan die, ekj haud eene Leew fa die, ekj haud een Plon fa die, aul ver däm waut wie jebuaren wieren." Hee sajcht, hee haud aul onse Doag jekjant, hee haud, aus doa noch nich mol eena wia. Soo foaken dan denkj wie soo: "Oh, see, dit, waut wie nu beläwen doonen, dit es nich goot, nu woa wie mol selfst mol oppstonen un doamet äwen un seenen, waut wie kjennen utrechten," un soo wieda. Un eenjemol es uk Tiet, daut eena oppstonen deit fa jewesse Dinja, oba hee sajcht hia, Gott haft jieda eent von diene Doag, haft hee aul en sien Buak jeschräwen, ea doa äwahaupt eena wia. Hee es nich surprised, wan doa eene Restriction kjemt un sajcht, jie sellen jewesse Dinja doonen ooda nich doonen ooda waut et es. Kjeen von dise Dinja sent fa Gott aunjekomen aus: "Oh, dit haud ekj mie nich opp reed jemoakt ooda veloten, nu woa ekj mol mien Plan changen." Gott, dee wist dise Doag, ea wie äwahaupt jebuaren wieren. Daut brukt, daut wie en sien Wuat nengonen, om to sajen: "Waut velangst du von mie vondoag?" Un hee haft daut doabie, waut hee von ons velangt haft. Soo, jieda eent von ons haft hee besondasch un special jemoakt fa eene Uasoak, soo daut wie to dise Tiet nu, krakjt wan aul daut aunjeit en de Welt, daut wie aula hia wudden sennen to dise Tiet. Daut haft Gott soo jewult. Wie kjennen et nich vestonen, waut es mien Poat hia, un soo wieda, oba Gott, dee kaun ons doamet halpen, wan wie ons loten halpen von am. Oba hee haft ons jemoakt, perseenlich, jieda eent von ons, toom no am komen un daut wie kjennen heilich sennen un heilich läwen. Wie feelen ons veleicht nich soo aus wie kjennen een heiljet Läwen fieren. Wie feelen ons veleicht nich soo aus wan wie heilich sent. Oba Gott sien Wuat, dee sajcht to mie un die, wua Gott sajcht: "Ekj sie heilich, doawäajen sellen jie uk heilich sennen." Nich ut ons selfst, oba wäajen hee es un hee ons jerat haft, dan kjenn wie uk. Wie sellen dan uk heilich sennen. Wan wie trigjgonen no 1. Petrus, de 3. Varsch, 1. Kapitel, doa sajcht hee: "Loft Gott, onsen Herrn Jesus Christus sien Voda, wiels sien Metlieden wia soo groot, daut hee, hee meent Gott, ons nie jebuaren haft to eene läwendje Hopninj, doaderch daut hee Jesus Christus vom Doot oppwakjt." Hee sajcht hia soo, to dise Menschen, waut sea vefolcht sent, waut een Deel Dinja haben aul must beläwen, waut aul sea vestreit sent wäajen äa Gloowen un soo wieda. Hee sajcht: "Loft Gott." Eenjemol finj wie et schwoa, Gott to lowen, wan wie derch schwoare Tieden gonen. Es nich emma leicht, oba hee sajcht hia to dee: "Loft Gott, onsen Herrn Jesus Christus sien Voda, loft am." Wan hee haft soone groote Metleet met ons, daut hee ons nie jebuaren haft. De Krauft, nie jebuaren to sennen, daut licht nich en mie ooda die, daut es eene Oabeit, waut Gott deit en ons. Un hee sajcht, hee haft ons nie jebuaren to eene läwendje Hopninj. Eene läwendje Hopninj es nich soo aus wan ekj saj, ekj hop, ekj woa vondoag Meddach kjrieen, Ekj veloot mie opp, ekj woa, un ekj hop, daut ekj woa. Daut es nich deeselwje Hopninj, waut hee meent. Hee sajcht hia, Gott haft jesajcht, un wan wie daut jleewen, dan ha wie Hopninj doaraun, daut Gott es, wäa hee sajcht, hee es. Hee es nich een Läajna, oba hee haft jesajcht, wäa sikj bekjanen deit äare Sinden to am, hee woat dee rein moaken un heilich moaken. Un wie hopen, Gott es, wäa hee sajcht, hee es. Onse Hopninj licht en am. Hee es dee, wäa mie un die reinjen deit. Hee es dee, wäa ons nie jebuaren haft, daut hab ekj un du nich selfst jedonen. Onse Hopninj licht gaunz en am. Daut es eene läwendje Hopninj, wäajen, wan wie hia stoawen, wie woaren doch läwen en Eewichkjeit bie am em Himmel. Hee haft ons eene läwendje Hopninj jejäft un haft daut doaderch jedonen, wiels hee ieescht Jesus Christus, ons Herr un Heilaunt, oppwakjen deed vom Doot. Met deeselwje Krauft deit hee ons uk halpen, daut wie woaren em Läwen bliewen, wan wie hia soo uk stoawen. De vieede Varsch sajcht hee, un to een Aufgoot, daut nich vekomen, vegonen ooda vewalkjen kaun, daut fa ons em Himmel bewoat woat. Hee haft nich bloos eene läwendje Hopninj, nich bloos daut wie kjennen fa am läwen, daut wie kjennen hopen, daut doa woat veleicht eene bätre Tiet sennen, wan wie aufstoawen. Un hee sajcht, dit Aufgoot, waut hee haft, wie sent veleicht een bät bekaunt met, wan doa eene Persoon aufjestorwen es, wan see dan aufdeelen, dan en aule haben Goot toop kjrieen, dan daut aufdeelen un soo wieda, ooda halpen daut aufdeelen, woo mau daut doonen. Soo hia sajcht hee, met dit Aufgoot sajcht hee, aules waut Gott haft, aul sien Haben Goot, waut hee haft, aules waut am jehieren deit, woa wie oawen, wan wie stoawen dan. De gaunze Himmelrikj, waut emma doa es, hee sajcht, daut woa wie oawen, wan wie am haben aunjenomen. Hee sajcht, dit kaun nich vekomen. Veleicht, wan wie aun denkjen, daut wan wäa haft aufjedeelt un soo wieda, un dan wan doa, veleicht hast du een schmocket Schaup ooda eene Benkj, waut emma daut es, waut eena dan haft väl Wieet oppjehaut, ooda eena haft waut hoolen, met de Tiet, daut kaun vekomen, wäajen waut hia opp de Welt es, daut blift nich opp emma. Un Gott sajcht, dit waut hee ons jäwen, daut kaun nich vekomen. Daut kaun nich vegonen. Daut woat niemols vebrukt woaren. Dit es opp emma waut hee haft. Hee sajcht, daut kaun nich vekomen, vegonen ooda vewalkjen. Dit es soont, waut doa faust es, waut doa secha es, waut doa woat sennen opp aule Eewichkjeit. Hia kjenn wie ons gaunz opp veloten. Hee sajcht, nich wiels wie woaren doa waut kjennen to doonen. Hee sajcht, daut woat fa ons bewoat em Himmel. Hee deit daut secha hoolen un secha moaken. Daut woat nich soont, waut ekj un du kjennen waut to doonen. Hee haft ons de Wadajeburt, de Niejeburt hia soo väajeschräwen, un daut hee sajcht, Gott haft ons nie jebuaren. Dit es nich eene Oabeit, waut ekj un du kjennen doonen. Hee sajcht, dit kjemt von Gott. Un ieescht deit hee de Oabeit aun mie un die, om ons daut niee Läwen jäwen, daut wie kjennen wadajebuaren sennen. Un dan sajcht hee, wiels wie ons gaunze Hopninj nu opp am lajen, sajcht hee, nu woa ekj junt dan noch aul mien Aufgoot jäwen. Hab ekj un du nuscht nich met to doonen. Wan wie kjrieen, waut wie wieet wieren, dan woa wie no de Hal gonen, wiels wie sent fälahauftje Menschen. Oba Gott sajcht, wäajen daut hee jerajcht es, hee es rein, hee es heilich un hee jeft ons daut derch sienen Jeist. Hee sajcht, ekj woa junt dit uk aula jäwen. Daut hee sajcht daut en Reema 10, Varsch 9 derch 11. Wan du met daut Mul Jesus aus Herrn bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Wäa von Hoaten jleeft, woat jerajcht. Wäa met daut Mul bekjant, woat seelich. Un dan sajcht hee en de 11. Varsch, de Schreft sajcht, wäa emma aun am jleeft, woat nich to Schaund woaren. Dit es een Poat von onse läwendje Hopninj. Wan ekj un du haben ons gaunz hanjejäft to Gott, wie haben am aunjenomen aus ons perseenlicha Herr un Heilaunt, hee haft ons wadajebuaren, hee sajcht, hia jeft ons eene Garantie en de 11. Varsch, Reema 10, Varsch 11, wäa emma aun am jleeft, woat nich to Schaund woaren. Daut meent soo väl aun jan grooten Jerechtsdach, aun jan grooten Auferstehungsdach, aun waut wie foaken haben von jehieet, aus wie oppwaussen deeden, ooda veleicht von Tus ooda waut emma. Aun dän Dach, woa wie to de rajchte Haunt jestalt woaren, wua Gott haft waut Goodet fa ons reed jemoakt. Wie woaren nich opp eemol ver dän Jerecht komen dan un sajen, oh, veleicht hast du et doch nich gaunz kunt doonen. Veleicht best du een bät kort jefollen en diene Sach, waut du noch doatoo doonen kaust, doawäajen woa wie nu doch veleicht die to de Lenkj staten. Hee sajcht, soone waut Hopninj haben un äa Gloowen aun am haben, dee woaren nich to Schaund woaren. Dit brinjt mie sea väl Freid un Fräd, wäajen ekj weet, daut ekj selfst foll kort. Oba ekj weet, Gott deit nich. Un dit saul ons sea väl Moot brinjen, om to sajen, wie gonen veleicht derch schwoare Tieden. Doa sent veleicht Dinja, waut sea onjemaklich sent, waut doa schlajcht gonen, oba wie kjennen mootich sennen un wie kjennen ons freien, wäajen Gott haft ons to Sied jesat fa sikj selfst. Un hee es dee, wäa ons Aufgott bewoaren deit fa ons em Himmel. De vieede Varsch haft daut uk een bät erkjläat, waut hee meent. Daut hee sajcht, dit Aufgott, dit es nich soont, waut doa vekomen, vegonen, vewalkjen kaun. Dit es secha, hia kaust du die gaunz opp veloten. De fefte Varsch sajcht hee, wada trigj en Petrus, 1. Petrus 1, Varsch 5, sajcht hee, en Gott, en siene Aulmacht, Gott es aulmajchtich, hee kaun aules, hee haft Krauft toom waut sajen un dan woat daut. Hee säd, de Väajel sullen doa sennen un dan wieren dee doa. Hee haud Krauft bloos toom sajen, dan passieren de Dinja. Hee sajcht, en Gott en siene Aulmacht woat doano seenen, daut jie doa secha hankomen woaren un daut Heil kjrieen, wiels jie aun Jesus jleewen. Daut Heil saul en de latste Doag openboa woaren. Un de latste Doag, waut hee hia meent, wia, aus de Jinja doa noch gonen, dan säden see, dit sent de latste Doag. Aus Jesus ieescht wia no Hecht em Himmel no sien Voda, daut sent dan aul jetalt aus de latste Doag. Daut sent noch de latste Doag. Hee sajcht, daut saul openboa woaren, waut dit meent. Woo wie kjennen weeten, daut wie jerat sent, dit es openboa worden, sajcht hee, en de latste Doag, wua wie nu bennen wonen. Un hee sajcht, en Gott siene Aulmacht. En Gott siene Aulmacht. Ekj jleew, de mieeschte von ons wudden daut aula toostonen, wan wie froagen, wäa es Gott? Well, hee es de aulmajchtja Gott, waut aules jeschaufen haft. Himmel un Ieed un Menschen un aules, waut doa krupen deit un rannen deit un schwamen deit un waut emma doa es. Aules haft Gott jemoakt. Hee es de aulmajchtja Gott, waut aules jeschaufen haft. Hee sajcht, en dee Aulmacht woat hee doano seenen, daut ekj un du uk woaren doa hankomen, wua hee jesajcht haft. Un hee sajcht, wie woaren daut Heil kjrieen, wiels wie aun Jesus jleewen. Nich wiels wie woaren nu faust un stoakj un aules selfst sennen. Wie brucken bloos nich trigjkjikjen no aul de aundre, waut ver ons jegonen sent em Gloowen, soo aus Kjennich David, soo aus Moses un Noah un väle aundre. Dee faulen uk aula kort. Moses es en väle Dinja kort jefollen. Un doch, aus Jesus opp de Boajch opp jinkj, aus hee doa met Elijah un Moses doa toop opp de Boajch to seenen wia, Moses wia em Himmel, hee kjeem doa rauf toom met Jesus vetalen. Moses wia soon Maun, waut wia sea kort jefollen. Oba de Krauft, am em Himmel nenn to kjrieen, daut licht nich en sikj selfst. Soo, de sasde Varsch sajcht, doawäajen sent jie froo, wan jie hia uk noch een Stootje derch Lieden gonen motten. Doawäajen daut Gott en siene Aulmacht dit fa mie un die bewoaren deed em Himmel, hee sajcht, doawäajen kjenn jie hia froo sennen, wan wie hia derch schwoare Tieden gonen, wan wie hia woaren motten lieden, wan wie uk nich aules jlikjen, woo wie Dinja motten doonen. Hee sajcht, doawäajen kjenn jie froo sennen, wiels Gott en siene Aulmacht es dee, wäa secha moakt, daut wie doa hankomen, waut hee jesajcht haft. Froo sennen, wan wie lieden, dise twee Dinja toop, kjenn wie doonen, wie kjennen froo sennen derch Lieden, wie kjennen froo sennen, wan wie derch schwoare Tieden gonen, wan wie ons fausthoolen doonen aun waut Gott fa ons jedonen haft. Wan wie daut em Uag hoolen doonen, dan kjenn wie froo bliewen, wäajen wie sent noch nich tus. Wie sent hia opp de Welt. Dise Welt es eene Tiet fa ons, wua wie hia soo motten sennen, oba wie sent nich tus. Ons Tus es em Himmel. Wie doonen hia bloos derchreisen derch dise Welt. Un Paulus sajcht opp waut Städ, daut es een bät soo aus een Donst, waut oppkomen deit ons Läwen. Aus hia, un dan kaun sennen, de Donst kjemt opp un dan veschwinjt dee. De Donst, dee blift hia nich, un ons Läwen es hia nich jemoakt, daut wie hia sellen bliewen. Wie sellen ons hia nich soo tus sennen to moaken, daut ons hia aules woat scheen gonen un aules woat goot sennen. Doa sent Dinja, waut ons kjennen scheen gonen. Daut es nich, daut wie sellen een Läwen haben, wua daut saul domm gonen, oba wie sent nich doatoo jemoakt, daut ons hia soo aules saul toop schaufen, hia aules saul scheen gonen. Wie sent jemoakt fa daut näakjste Läwen em Himmel. En Lukas 10, Varsch 20. Hia, Jesus haft de 70 Jinja rutjeschekjt, toom no de Städa ver am gonen, toom doa soo daut Himmelrikj prädjen. Un haft an Krauft jejäft, toom äwa Jeista un soo wieda sennen. Un aus see trigjkomen, dan freien see sikj, daut mau rajcht de Jeista wieren an unjadon. Un sajcht Jesus, doot jun Ziel wada fresch aunstalen. Hee sajcht, jo, en de 20. Varsch sajcht hee, doch june Freid saul nich doaräwa sennen, daut junt de Jeista unjadon sent, freit junt doatoo, daut june Nomes em Himmel jeschräwen sent. Daut es soo, daut dise Jinja, dee 70, waut rutjeschekjt worden, dee hauden de Krauft derch Jesus, derch dän Jeist, daut see kunnen de beese Jeista rutdriewen un soo wieda. See kunnen doamet schaufen, daut wia aules soo. Oba hee säd, dit es nich, wua jie jun Ziel sellen han. Dit es noch mau fa hia, fa een Stootje. Jun Ziel saul hecha sennen, jrata sennen aus daut. Un em Himmel komen, hee sajcht, freit junt, daut jun Nomen es em Himmel jeschräwen. Jun Nomen es em Himmel jeschräwen stonen. Wan Gott daut haft jedonen, dan es daut secha. Hee, doatoo sell wie ons freien. Un doawäajen kjenn wie froo sennen, wan wie uk derch Tieden gonen, waut dee nich soo scheen gonen. Wan doa uk Tieden sent, wua wie lieden motten, veleicht es et wäajen Restrictions, veleicht es et wäajen Jesuntheit, veleicht, waut emma et es. Wie kjennen doch froo sennen en dee Dinja, wiels onse Nomes stonen em Himmel jeschräwen. Wie sent hia nich opp emma. Eenjemol es et leicht fa ons soo to denkjen, aules waut ekj kaun doonen, es hia opp de Welt. Ekj sie hia noch emma jewast, soo aus wie ons denkjen kjennen, sent hia noch emma opp dise Ieed jewast. Un wiels daut daut eensje Dinkj es, waut ons denkjen kaun, denkj wie soo, ekj woa hia noch emma sennen. Veleicht denkj wie nich krakjt soo daut, oba een groota Poat, een bät, daut es aules waut wie kjennen doonen. Oba hee sajcht, vejät mau een kjlien Stekj von waut jie hia derchgonen un denkjt doaraun, jun Nomen es em Himmel jeschräwen. Dit saul junt Moot brinjen un doonen waut jie dan derchgonen doonen. Wiels ons Ziel saul nich sennen, hia soo maklich un hia soo goot. Ons Ziel saul sennen, woo wie kjennen onse Jeschenkja, waut wie kjrieen woaren, em Himmel oppbuen. Met doonen, woo jehuarsom wie hia sent to Gott, waut hee ons hia haft fa jestalt. Trigj en 1. Petrus 1, Varsch 7. Sajcht hee, dise Proowen komen äwa junt, om to seenen, woo ajcht un stoakj jun Gloowen es. Soo aus Golt derch daut Fia jeschekjt woat, daut to reinjen un to seenen, woo ajcht daut es, jun Gloowen es bie Gott väl mea wieet aus Golt. Soo woat jun Gloowen, wan dee de Proow besteit, junt väl Harlichkjeit jäwen, un jie woaren jeieet un jeloft woaren, wan Jesus Christus komen woat. Hee sajcht, wan wie Proowen derchgonen doonen, waut dee nich maklich sent fa onse Tiet, hee sajcht, dit es actually een goodet Dinkj fa die. Wie kjennen et nich soo aunseenen fa ons, oba hee sajcht, dit es eewent goot, wan du die woascht aun mie hoolen un aun mien Wuat hoolen, dien Gloowen woat stoakja woaren doaderch. Dee woat dan, hee sajcht, toom utfinjen, woo ajcht un stoakj dien Gloowen es. Dän Gloowen, waut ekj un du haben, es nich, waut wie ons selfst kjennen aunschaufen un stoakja moaken. Dit kjemt uk derch Gott. Dit es nich, daut ekj mott dolla jleewen, ooda ekj mott een stoakjra Gloowen haben. Dit kjemt uk derch Gott. Oba hee sajcht, dit es waut de Proowen komen doonen. Hee sajcht, ons Gloowen es sea väl mea wieet bie Gott aus Golt. Un Golt woat dän Wajch jeprooft, om to seenen, woo ajcht daut es. De 8. Varsch sajcht hee, un wan jie Jesus uk nich jekjant haben, jie sent am doch goot. Un wan jie am uk nich seenen, doawäajen jleew jie doch aun am. Jie sent nu aul jlekjlich en de groote Freid, dee direkt vom Himmel kjemt. Hee sajcht, soo Petrus wia selfst met Jesus toop jegonen. Hee kjand am perseenlich, hee wia bie siene Sied. Oba aus hee jekjriezicht wort un aus hee oppstonen deed, ooda oppjestonen wia, dan sagen see am, hee kjand am perseenlich. Hee sajcht hia to dise Gleubje, wan jie am uk nich perseenlich jekjant haben, jie sent am doch goot. Hee sajcht, wan jie am uk nich perseenlich jeseenen haben, jie jleewen doch aun am. Un dan sajcht hee, jie sent nu aul jlekjlich. Dise Menschen, waut Jesus uk niemols jeseenen haben, krakjt soo aus du nich hast. Wie haben am never perseenlich jeseenen, wie haben am never perseenlich jekjant. Hee sajcht, jie sent nu aul jlekjlich en dit Läwen. Wiels de groote Freid, waut wie haben derch am, waut ons em Hoat dan jejäft es, sajcht hee, daut kjemt direkt vom Himmel. Dit es waut ekj un du kjennen Deel aunnämen, wan wie Jesus never jeseenen ooda jekjant haben, oba wie dan doch ons Gloowen aun am saten, wie dan am aunnämen aus ons perseenlicha Heilaunt. Hee sajcht, wie sent nu aul jlekjlich en de groote Freid, dee waut direkt vom Himmel raufkomen deit. Wie haben bloos Gloowen, waut wie kjennen aungonen, ekj un du hia opp dise Welt nu. Wäajen wie kjennen nich direkt gonen met Jesus räden perseenlich. Oba een Dach woa wie am seenen, Aunjesecht to Aunjesecht. Nu mott wie daut em Gloowen nämen, oba wie kjennen nu aul Poat sennen aun de Jlekjlichkjeit, waut hee von räden deit. Daut bruck wie nich lieren nu. Gott, dee kjikjt no ons Gloowen un sajcht, ekj woa die halpen doamet, ekj woa die stoakjen, wiels du hast dien Vetruen opp mie jesat. En Kolossa 3, Varsch 1 derch 4 sajcht hee, wan jie nu met Christus vom Doot oppjestonen sent, Dan sieekjt no daut, waut bowen es, wua Christus bie Gott aun siene rajchte Sied sitten deit. Denkjt aun daut, waut bowen es, un nich aun daut, waut opp de Ieed es. Jie sent jestorwen, dit es, aus jie sent wada jebuaren worden, sajcht hee, jun fleeschlicha Kjarpa hia. Jie sent jestorwen un jun Läwen es met Christus en Gott vestoaken. Wan Christus nu ons Läwen es, wan Christus, dee ons Läwen nu es, ver dän Dach komen woat, dan woa jie met am toop uk harlich herjestalt woaren. Hee sajcht, wie sellen opphieren met kjikjen rom ons hia opp de Ieed, waut wie fa Trubbeln haben, waut doa aungonen deit, waut doa nich scheen jeit. Wie sellen opphieren met de Dinja kjikjen, waut ons raufbrinjen doonen un doldrekjen doonen. Hee sajcht, kjikj no Hecht. Jesus es trigj em Himmel jefoaren, hee sett nu aun Gott siene rajchte Sied, sajcht hee. Un von dan aun, waut wie wada jebuaren sent, es ons Läwen, ons oola Mensch es jestorwen, un de niea Mensch läft nu derch Jesus. Dee, waut ons Läwen es, haft ons nu derch Jesus en Gott vestoaken. Aus wan wie nu aul hia opp Ieed gonen un doch, wie sent jerat un wie sent secha un wie haben ons Loon, waut wie kjrieen woaren, daut Oafgoot, daut es aul hanjesat fa ons, daut es bewoat. Gott selfst pausst opp, daut wie doa woaren hankomen, waut hee jesajcht haft. Ieeschte Petrus 1, Varsch 9, nu sajcht hee, un de aulajratsta Loon fa jun Gloowen es, daut june Seelen jerat woaren. De gaunz jratsta Loon, waut wie kjennen kjrieen hia opp de Ieed, es daut onse Seelen jerat sent un dee woaren nich en de Hal jeschmäten woaren, wan wie hia aufstoawen ooda wan de Welt ieescht toom Enj komen deit. Hee sajcht, de gaunz jratsta Loon von ons Gloowen es, daut onse Seelen jerat sent. Soo aus Jesus säd to de Jinja, waut doa trigjkomen deeden, hee säd: "Freit junt nich wäajen de Dinja, waut hia soo nu een kort Stootje sent. Freit junt, daut june Nomes sent em Himmel jeschräwen." Wan wie dise Dinja kjennen em Denkj hoolen, wan wie derch schwoare Tieden gonen, dan es daut väl leichta aun ons, ons Hoat, ons Vestaunt, ons Senn, om to denkjen, Gott haft dit aul väajeseenen, hee haft ons aul herjestalt, hee haft daut aul aula reed jemoakt fa ons. Jesus es aul verop jegonen, om ons eene Städ reed to moaken. Hee sajcht, Gott selfst deit daut bewoaren fa mie un fa die. Schwoare Tieden woaren komen. Ons Gloowen woat aun de Proow jestalt woaren. Un väle Wäaj woat ons woat veleicht sea onjemaklich sennen. Bloos wiels wie Gloowen haben, woat nich de Dinja bräakjen, daut dee nich kjennen aun ons naunkomen. Oba ons Gloowen woat derch soone Dinja jestoakjt woaren, daut wie ons dolla un fausta aun Gott hoolen doonen. Dan sajcht hee en de 10. Varsch, dise Radunk wia waut, daut de Profeeten nich gaunz vestonen kunnen. Ieescht em Oolen Tastament, wie haben väle Profeeten, waut haben von jeschräwen. Hee sajcht, dise Radunk wia waut, waut de Profeeten nich gaunz vestonen kunnen, wan see uk doa no schreewen. Ooda wan see uk doavon schreewen. See hauden doch väle Froagen doaräwa, waut daut aula bedieden kunn. De Profeeten, dee an wort een Message jejäft von Gott, om sajen, schriew dit. Un see schreewen daut uk un see läsen, see kunnen nich bejriepen, waut wia, haben wie hia sellen schriewen. See hauden kjeene Idee, waut daut rajcht meent, ooda to wua daut wia. Oba wiels Gott an säd, see sullen daut dolschriewen, see wieren tru un see deeden daut. See hauden väle Dinja doljeschräwen, waut von Jesus wia, waut noch komen sull. Väle Dinja, waut wieren doljeschräwen worden, waut fa mie un die wia, waut see nich mea vestonen kunnen, oba see wieren tru doaraun un see deeden daut. Un ekj jleew, foaken, wan wie woaren tru bliewen to waut Gott ons derch dän Jeist leiden deit to doonen, foaken kjenn wie veleicht uk nich vestonen, waut daut bedieden deit. Oba een Dach veleicht sent doa eene Grupp Menschen, dee veleicht uk derch jeholpen woaren, un dan weet daut nich, oba wie sellen tru bliewen, wan de Heilje Jeist ons aunspornen deit, waut to doonen, daut wie doatoo tru sent. De 11. Varsch sajcht, see wundaden, von waut de Heilje Jeist, dee en an wia, räden deed. Wiels see musten dan lang verut aul schriewen, woo un waut Jesus wudd lieden motten. Christus wudd lieden motten. Un waut hee nohäa wudd fa eene Harlichkjeit haben. See haben flietich jesocht, wanea daut vondoag komen sull un wäm daut trafen sull. Flietich es een bät, opp Enjlisch wudden see sajen diligently. See deeden nich opphieren, see deeden daut goot derchsieekjen, waut daut rajcht aula bedieden sull. Un to wäm daut sull passieren, un to waut fa eene Tiet daut sull woaren. Un see schreewen doavon, waut am sull passieren, waut siene Harlichkjeit wudd sennen nohäa. Aul dise Dinja beschreewen see un see wisten nuscht von waut see doavon schriewen deeden. Un selfst wort et nich mol oppjedakjt, waut daut krakjt wia, ooda wanea daut sull sennen. De 12. Varsch sajcht, de Profeeten wort schlieslich jesajcht, daut et nich en äare Läwenstiet passieren wudd, oba lota, nu en june Tiet. Nu es ons de goode Norecht jeprädicht worden, derch dänselwjen Heiljen Jeist vom Himmel, dee dan aul en de Profeeten wia. Un daut es aula soo wundaboa, daut de Enjel jieren mea doavon weeten muchten. Schlieslich wort de Profeeten daut jesajcht, see deeden daut sea nu sennen, see wullen weeten, woo, un to wäm. Schlieslich wort an daut jesajcht, daut es nich fa june Tiet jemeent. Dit woat lota komen. Un dan sajcht Petrus hia to dise, waut aula vestreit sent, sajcht hee, to june Tiet. En de latre Doag, en de latre Doag, en de latste Tiet. Doa sie wie uk met enjetalt. Hee sajcht, dit es fa junt. Hee sajcht, de goode Norecht jeprädicht wort. De goode Norecht, waut jeprädicht wort, wia daut Jesus Christus wia en de Welt jekomen, werkjlich. Wia aun dän Kjriez jenoagelt, fa mie un die. Ieeschtlich väl Wunda jedonen, dan aum Kjriez jenoagelt. Un dan jestorwen, sien Bloot vegoten un dan begroft, oba doch en dän dredden Dach oppjestonen un dan lota wada trigj nom Himmel no sienen Voda. Dit es de goode Norecht, wäajen derch dit kjenn ekj un du jerat sennen, wan wie hia uk en dit Läwen noch motten derchläwen. Wie kjennen de Radunk nu doawäajen aul haben. Dan sajcht hee en de 13. Varsch, aul ieeschtlich, dee sajcht noch, daut wia aula soo wundaboa, daut de Enjel jieren mea doavon weeten wullen. De Enjel selfst em Himmel kunnen dit nich vestonen, waut de Profeeten aules utschriewen deeden un utlajen deeden fa ons. De Enjel selfst wieren nich mol doamet enjetalt, daut see daut weeten kunnen. Hee sajcht, de Enjel wullen daut jieren weeten. See wullen jieren mea doavon weeten, wiels see wisten daut uk, doa wudd soont komen, daut doa eene groote Radunk wudd sennen fa de Menschen. De Enjel, dee wullen daut jieren selfst mea doavon weeten. Oba de Enjel selfst, see wisten daut uk nich mol. Gott auleen wist daut. Un dan sajcht hee, en de latre Doag, derch sienen Jeist, derch waut Jesus deed fa mie un die, haft hee daut openboat, soo daut wie daut weeten kjennen. En de 13. Varsch sajcht hee, doawäajen, wäajen aul dit, aules waut wie sent äwajegonen, aules waut hee haft jedonen fa ons, aules wua wie kjennen too froo un mootich sennen, waut hee jedonen haft fa mie un die, hee sajcht, doawäajen, moakt june Hoaten frie von aules, waut junt hindren kaun. Wie haben soo väl Joaren opp dise Welt eene goode Tiet jehaut aus eene Kjoakj. Wie haben fa väle, väle Joaren kjeene Hindanis jehaut, daut de Menschen sent komen ons en dit Launt weens. Aundre Lenda sent nich gaunz soo jlekjlich jewast, oba en dit Launt, kjeena kjemt derch de Däaren un sajcht, jie kjennen nich. Kjeena kjemt un sajcht, jie motten toomoaken, kjennen Gott sien Wuat nich mea prädjen. Doa sent Tieden jewast, nu en de latste poa Joa, wie haben must toomoaken opp daut Livestream, oba noch niemols, daut wie haben must opphieren met Gott sien Wuat prädjen. Noch kjeena haft ons daut jesajcht. Hee sajcht, doawäajen moakt june Hoaten frie von aules, waut junt hindren kaun. Wiels aul dise Dinja, waut wie aul beläft haben, sent noch mau toom ons Gloowen schoapen ooda stoakjen ooda waut emma. De goode Tiet, dee kjemt. Wie sent hia nich en onse goode Tiet nu. Fa Joaren hauden wie kjeene Trubbels en Staut en onse Kjoakj. Un dan worden wie, ekj wudd sajen, aus Kjoakj äwaraul, besonda en Kanada un veleicht en de States un soo, sent wie luckwoam jeworden. Wäajen doa wia nuscht nich, waut ons proowen deed. Doa wia nuscht nich, waut ons Gloowen deed soo väl opp de Proow stalen, daut wie musten sajen, aun waut jleew ekj opp iernst? Wie kunnen aum Sindachsmorjes no de Kjoakj foaren, lota wada no Hus, ons Läwen krakjt soo derchläwen, ons jankat. Kjeenmol daut doa waut wia, waut ons muak bräakjen un sajen, aun waut jleefst du werkjlich? Wie schlapen ons doa derch aule Sorten aundre Dinja opp. Derch de Wäakj väle Dinja, waut ons mea wieet wia aus Gott sien Wuat, wan wie hauden kjeena, waut ons bräakjen deed toom sajen, aun waut jleefst du? Wua steit dien Gloowen? Kjeena kjeem aun un brocht ons en schwoare Tieden, daut Petrus hia säd, daut dee sent aula vestreit wäajen äa Gloowen. Un hee sajcht doch, see haben väle Dinja, wua see kjennen froo sennen, wan see vestreit wieren wäajen äa Gloowen. Wie haben soont hia niemols beläft. Nich mol en de latste Joa, een haulf, twee Joa, aus hia sent Restrictions jekomen, daut de Kjoakj haft must toomoaken, daut jie nich kunnen komen hia sitten, bloos äwa Livestream. Nich mol daut haft ons soo väl toojesat aus waut dise hia soo hauden. Oba hee sajcht, wäajen aul dee Dinja, waut hee jedonen haft fa ons, aul dee Uasoaken, wua wie kjennen froo sennen, hee sajcht, doawäajen sell wie dee Dinja mau auflajen, waut ons hindren doonen, Gott werkjlich to deenen. De Dinja sell wie auflajen, sajcht hee, siet em Jedanken kloa. Un recht june Hopninj opp de Jnodengow, dee jie kjrieen woaren, wan Jesus Christus kjemt. Ons Ziel saul enjestalt sennen, soo daut endoont waut doa komen deit, daut wie kjennen froo bliewen en de Jeschenkj, waut Gott ons jäwen woat, wan wie hia rajcht sent. Wan wie hia derch Dinja gonen, waut nich scheen gonen. Un wan wie sajen, daut es aula äwa je bloos waut sennen un aules woat soo trigj gonen, daut es normal, dan woa wie wada aula aunfangen, met daut aula Dinja toch to loten. Ons Gloowen woat soo bie Sach wada aunfangen schwaka to woaren, wäajen, wuarom hab wie eene Uasoak no Gott to gonen, wan aules goot es? Wie haben aules, waut ons fält, en de Fridge, tus toom Äten, em Schaup, un soo wieda. Wie haben kjeene Bedürfnisse soo rajcht. Wuarom fält ons daut, daut wie ons dan nu trakjen doonen no Gott, wan doa nuscht nich es, waut ons noch mol bräakjen deit, om sajen, wua best du? Wua es dien Gloowen? Wua jeist du han? Hee sajcht, du, wie moaken june Hoaten frie von aule Dinja, waut junt hindren kaun. Un jie motten daut fein, wan eena sikj daut een Inventory nämen von eenem sien Läwen, sajen, okay, woo doo ekj miene Tiet spenden? Daut jieda eena selfst, too, ekj well junt toroden, daut mol proowen, derchschriewen, waut emma junt biefaulen deit, toom waut bruck jie june Tiet? Wan de mieeschte Mana wudden veleicht sajen, toom schaufen foaren ooda soo. Un daut es een goodet Dinkj, wan wie motten fa onse Famielje sorjen. Oba bloos gaunz eene List moaken, sajen, krakjt, wua jeit miene Tiet aula han? Wan ekj tus sie von schaufen, waut doo ekj? Wan ekj ieescht Sindach Nomeddach, wan ekj ieescht veleicht met de Kjoakj, waut doo ekj? Wua jeit diene Tiet aula han? Un dan kjikjen, woone Dinja von dee aula werkjlich eene Ea sent fa Gott, woone Dinja die hindren doonen dien Gloowen. Ekj jleew, wan wie ons selfst, wie brucken daut, ekj kaun nich sajen, daut ons eene List moaken doonen. Ekj jleew, gaunz honest sennen doamet, waut wie doonen. Ekj jleew, wie finjen Dinja, wua wie wudden sellen auflajen, to Sied lajen un sajen, dit halpt mie nich, noda no Gott to komen. Ekj jleew, de Tiet, dee es fa ons, daut wie motten ons Ziel fresch aunstalen, waut doa wichtich es. Un wie haben huage Hopninj, läwendje Hopninj. Wie haben, Gott haft ons derch sienen Sän jerat, daut wie kjennen em Himmel komen. Un daut wie dan ons selfst aundre Dinja emma oppklampen un metdroagen un metrieten, waut ons nich mea jehieren doonen. Onse Government, de Rejierunk hia, dee woat ons nich emma tofrädstalen. Dee woaren Dinja doonen, waut wie nich jleichen. Menschen rom ons, mau uk onse Frind, onse Famielje, dee woaren nich emma doonen de Dinja, waut ons woat jefaulen. De Kjoakj deit nich emma de Dinja, waut ons jefaulen deit. Menschen, Rejierungen, Menschen, Kjoakjen, aules fault kort von daut, waut wie wudden sellen sennen aus Menschen. Wie kjennen nich onse Hopninj saten doaropp, daut de Rejierunk saul aules opmoaken, daut wie kjennen soo aus wie wellen. Wie kjennen ons nich onse Hopninj sajen, opp de Kjoakjenleida sajen, dee sellen bloos opmoaken un opbliewen un doonen waut. Wie kjennen nich onse Hopninj opp onse Frind un Famielje lajen un sajen, dee sellen mie aula daut brinjen, waut mie fälen deit. Gott auleen kaun daut doonen fa mie un die. Un doont, woo un wanea wie lieden motten un woo lang wie lieden motten. Wan wie onse Hopninj un ons Vetruen gaunz opp Jesus saten, dan dee kaun ons doa derchbrinjen. Nich daut et emma woat scheen gonen, oba dee auleen kaun daut doonen, soo daut wie en ons Hoat woaren tofräd sennen un daut wie woaren Fräd haben met am. Jesus sajcht en Johanes 10, de 28. Varsch, derch 30, rät hee von siene Schop, waut am hinjaraun komen. Un hia es, wua wie onse jeistliche Uaren wudden sellen opmoaken un schoapen, waut hee sajcht. Daut hee sajcht, hia rät hee von siene Schop, sajcht: "Un ekj jäw an eewjet Läwen. Un see woaren niemols omkomen. Un kjeena kaun dee ut miene Henj rieten. Mien Voda, dee mie dee jejäft haft, es jrata aus aules. Un kjeena kaun mienen Voda ut de Henj rieten. Ekj un de Voda sent eent." Wan du die hanjejäft hast to Gott, wan du die hast Jesus aunjenomen aus dien perseenlicha Heilaunt, hee sajcht, Jesus un Gott, hee sajcht, kjeena woat die ut siene Henj rieten, du best secha. Gott sien Wuat sajcht et, läst et selfst. Johanes 10, Varsch 28 derch 30 sajcht hee, Jesus helt die secha. Dan sajcht hee, un Gott, dee jrata es aus aules, helt die secha. Un dan sajcht hee, ekj un mien Voda sent eent. Du best double safe en dee. Dee helt die faust. Wan du die hast hanjejäft to am, du kaust nich sajen, wan wie schwoare Tieden derchkomen, veleicht woat mien Gloowen, veleicht woa ekj mien Gloowen aufsajen, oba hee sajcht, ekj hool die secha aun dit. Wie kjennen ons freien, daut Gott haft aules jedonen, waut mie un die fält, un hee deed, du daut nich kaust oppmessen. Wan daut jinkj opptomessen, ekj wudd aul lang han. Ekj faul foaken kort en väle Dinja. Oba Gott sajcht, ekj hool die faust. Hee sajcht nich, wan du woascht Dinja doonen, waut die nich jehieren, wan du woascht jäajen am sennen, jäajen am Dinja doonen, veleicht sindliche Dinja. Hee sajcht nich, ekj woa die tacheln un du moakst, die kaun doa bie scheen gonen. No, hee woat die nu sajen, hee woat, woo hee krakjt woat met die dealen, daut es opp to am un nich een Mensch. Oba hee woat doamet dealen, wan daut fälen deit. Oba hee sajcht, wie haben sea väl Uasoak froo to sennen, wan wie uk derch schwoare Tieden gonen. Hee helt ons secha. Daut es en siene Henj. Wie sent en siene Henj. Wie wudden sellen mootich un sea, sea väl Fräd en ons han. Ons wudd sea sellen freien, wan wie doaraun denkjen, dan, de Tiet hia es mau kort. Gott haft doafäa jesorcht, daut wie doa hankomen, wua hee ons han well. Hee es dee, wäa die secha moaken deit. Hee es dee, wäa die hoolen deit. De goode Norecht, waut jeprädicht woat, es, Jesus aun dän Kjriez säd, es ist vollbracht. Ekj hab foadich jemoakt. Wie woaren toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie wellen die danken fa wäa du best. Wie wellen die danken, Herr, daut, wan doa uk schwoare Tieden sent, wan doa uk Dinja sent, waut doa nich Moot brinjen, frädlich sent en ons Hoat, oba wie weeten, daut derch die kjenn wie doawäajen en aule Dinja froo sennen. Wie weeten, Herr, daut aules, waut du jedonen hast fa ons aus Menschen, haft daut foadich jemoakt, waut doa fälen deit, om seelich woaren. Daut du best dee, wäa dän Gloowen jeschonken haft. Du best dee, wäa dän Sän jeschonken haft. Du best dee, wäa de Radunk schenkjen deit, wan wie ons doatoo hanjäwen. Ekj dank die, Herr, daut et nich opp mie ooda opp irjenteent von ons perseenlich lijen deit, daut wie selfst kjennen soo väl doonen, om seelich woaren, oba daut du daut aula hast foadich jemoakt fa ons. Ekj well bloos froagen, Herr, fa jieda eenen von ons, waut hia vondoag es, uk äwa Livestream ooda soo wieda, daut du wurscht ons dän Moot jäwen em Hoat, daut wie wudden kjennen em vollen Fräd un Freid wieda schaufen un doonen, waut doa kjemt, fa die, wiels wie weeten, daut wie sent nich jemoakt, om hia to bliewen. Daut du hast fa ons eene Städ reed jemoakt em Himmel. Ekj froag bloos, Herr, daut du wurscht derch dienen Jeist jieda eenen von ons oppmuntren doatoo, daut wie wudden kjennen seenen, waut du werkjlich hast jedonen fa ons, daut wie kjennen secha sennen en die. Daut du ons daut jesajcht hast, daut wan wie die bekjanen doonen aus Herr, wan wie daut jleewen em Hoat, daut wie dan woaren seelich woaren. Voda, wie danken die fa dit, wiels dit brinjt ons väl Moot, wan wie doaraun denkjen doonen, daut dise Tiet hia es kort. Du hast aules jedonen un wie sent secha. Wie danken die doafäa, derch Jesus sienen Nomen. Amen.